Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Մնացորդներու երկրորդ գիրք, 11-րդ գլուխ։ Սեմայայի մարգարէութիւնը։ Երբ Ռոբովամ Երուսաղէմ հասաւ, Յուդայի եւ Բենիամինի տունէն 180,000 ընտիր պատերազմողներ համախմբեց, որպէս զի Իսրայէլի դէմ պատերազմին ու թագաւորութիւնը Ռոբովամի վերադարձնեն։ Բայց Տէրը խօսեցաւ Սեմայայի, Աստուծոյ մարդուն, ըսելով. «Խօսէ Սողոմոնի որդիին, Յուդայի Ռոբովամ թագաւորին եւ Յուդայի ու Բենիամինի մէջ եղող բոլոր իսրայէլացիներուն եւ ըսէ. Տէրը սա կը յայտարարէ. Մի՛ բարձրանաք ու ձեր եղբայրներուն դէմ մի՛ պատերազմիք։ Իւրաքանչիւրը իր տունը թող վերադառնայ, որովհետեւ այս բանը ինձմէ եղաւ»։ Ուստի Տիրոջ խօսքը մտիկ ըրին ու Յերոբովամի դէմ երթալէն հրաժարեցան։ Ռոբովամ կ'ամրացնէ քաղաքները։ Ռոբովամ Երուսաղէմ բնակեցաւ ու Յուդայի մէջ ամրացած քաղաքներ կառուցանեց։ Նաեւ կառուցանեց Բեթլեհէմը, Ետամը, Թեկուէն, Բեթսուրը, Սոքովը, Ոթողոմը, Գէթը, Մարեսան, Զիփը, Ադորայիմը, Լաքիսը, Ազեկան, Սարաան, Այեղոնը եւ Քեբրոնը, որոնք Յուդայի ու Բենիամինի մէջ ամրացած քաղաքներ եղան։ Անոնց պատնէշները ամրացուց եւ անոնց մէջ վերակացուներ դրաւ, նաեւ կերակուրի, իւղի ու գինիի շտեմարաններ։ Իւրաքանչիւր քաղաքի մէջ ասպարներ եւ գեղարդներ կային, զանոնք յոյժ շատ ամրացուց, Յուդա ու Բենիամին անոր հպատակ էին։ Քահանաներ ու ղեւտացիներ կու գան Յուդա։ Ամբողջ Իսրայէլի մէջ եղող քահանաներն ու ղեւտացիները իրենց բոլոր հողամասերէն անոր քով համախմբուեցան։ Արդարեւ ղեւտացիները իրենց արուարձաններն ու կալուածները լքեցին եւ Յուդայի երկիրը ու Երուսաղէմ գացին։ Արդարեւ Յերոբովամ եւ անոր որդիները զիրենք Տիրոջ քահանայութենէն զրկեր էին։ Ան բարձր տեղերուն համար, դեւերուն համար ու իր շինած հորթերուն համար իրեն քուրմեր նշանակեր էր։ Իրենց ետեւէն Երուսաղէմ գացին Իսրայէլի բոլոր տոհմերէն անոնք, որ Տէրը Իսրայէլի Աստուածը սրտանց կը փնտռէին, որպէս զի Տիրոջ, իրենց հայրերուն Աստուծոյն զոհ մատուցանեն։ Այսպէս Յուդայի թագաւորութիւնը ուժովցուցին եւ Սողոմոնի որդին Ռոբովամը երեք տարուայ մէջ զօրացուցին, որովհետեւ երեք տարի Դաւիթի ու Սողոմոնի ճամբայէն ընթացան։ Ռոբովամի ընտանիքը։ Ռոբովամ Դաւիթի որդիին Յերիմովթի աղջիկը Մայելէթը իրեն առաւ իբր կին, նաեւ Յեսսէի որդիին Եղիաբի աղջիկը Աբիգէլը, որ որդիներ ծնաւ իրեն՝ Յէուս, Սամարիա եւ Զահամ։ Անկէ ետք Աբիսողոմոնի աղջիկը Մաաքան առաւ, որ իրեն ծնաւ Աբիան, Եթթին, Զիզան ու Սաղոմիթը։ Ռոբովամ Աբիսողոմոնի աղջիկը Մաաքան իր բոլոր կիներէն եւ հարճերէն աւելի կը սիրէր։ Արդարեւ ան 18 կին ու 60 հարճ առած էր եւ 28 որդի ու 60 աղջիկ ծնաւ։ Ռոբովամ Մաաքայի որդին Աբիան գլխաւոր նշանակեց, այսինքն՝ իր եղբայրներուն վրայ առաջնորդ, քանի որ զայն կ'ուզէր թագաւոր նշանակել։ Խելացութեամբ իր բոլոր որդիները տեղաւորեց Յուդայի ու Բենիամինի բոլոր գաւառներուն մէջ, ամէն ամրացած քաղաքի մէջ, անոնց առատ ուտելիք տուաւ եւ բազմաթիւ կիներ փնտռեց անոնց համար։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։